Лавккаран тавара тӳлемесӗр илсе тухнӑ тӗслӗхсем час-час пулаҫҫӗ. Эрех-сӑра, апат-ҫимӗҫ, гигиена хатӗрӗсем тата тумтир илсе тухса кайни пирки полицие куллен пӗлтереҫҫӗ. Пакунлисем тата лавккара ӗҫлекенсем ҫапла хӑтланакансене куҫран пӗлеҫҫӗ темелле. Анчах та ку преступление уҫса пама Шупашкарти оперативниксен 1500 ҫухрӑм кайма тивнӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Шалти ӗҫсен министерствин пресс-служби ӳкернӗ материалта. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗн 11-мӗшпе 12-мӗшӗнче Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти пысӑк лавккасен ӗҫченӗсем полицие вӑрланӑ пирки заявлени ҫырса панӑ. Вӑрланӑ япаласем шутӗнче ытларах хырӑнмалли хатӗрсем пулнӑ. Полицейскисем видеосӑнав камерисене тишкернӗ. Ҫак преступленисене пӗр ҫын тунине палӑртнӑ вӗсем. Икӗ кунра вӑл Шупашкарти 19, Ҫӗнӗ Шупашкарти ултӑ лавккана ҫитнӗ. Оперативниксем палӑртнӑ тӑрӑх, вӑрӑ Кӑнтӑр федераци округне тухса кайнӑ. Ӗҫ командировкин вӑхӑтӗнче Раҫҫей ШӖМӗн Шупашкар хулин уголовлӑ шырав управленийӗн ӗҫченӗсем преступника тытнӑ. 43 ҫулхи арҫын Калмӑк Республикинче пурӑннӑ, халиччен те вӑрланӑшӑн судпа айӑпланнӑ. Лавккаран илсе тухнӑ хырӑнмалли хатӗрсене вӑл малалла сутнӑ. Оренбург облаҫӗнчи Орск хулинче те ҫакӑн йышши преступлениех шута илнӗ. 26 хутчен вӑрланӑ арҫын хӑйӗн айӑпне йышӑннӑ. Тӑкака вӑл 117 000 тенкӗпе танлашнӑ, ҫийӗнчех тавӑрса панӑ. Хальхи вӑхӑтра уголовлӑ ӗҫе суда янӑ.